Molweni. Hayi ndiyanibulisa ke namhlanje. Kanene ubufuna uyazi kutheni ndihleli apha ndincokola nani namhlanje? Ndimi apha ngenxa elangeni. Ewe, kugqatsa ubhobhoyi namhlanje. Kodwa ke kukho into ebalulekileyo endifuna ukunixelela yona namhlanje. Ndithatha isigqibo esithi andiyi ndawo. OomaTrump bayasibiza. Phofu andazi uba bayandibiza, kaloku igazi lam livela kwamaNgesi, kodwa ucacise kakuhle ke uTrump ukuba yena ufuna amabhulu. Ke andiqondi ngenxa yokuba ndimhlophe ukuba uyandimema nam okanye ukuba akandimemi. Kodwa ke ndifuna ukuthi kuni bantu bahle baseMzantsi Afrika, andiyi ndawo. Ukuba nguwe lo ofuna ukundigxotha apha eMzantsi Afrika, ndiyakuxelela ngoku ndiyahlala. Nanjengoko ke kwaba bafana nam ngebala, ukuba ufuna uhamba khawuhambe, kaloku inguwe ozisa intiyo. Ewe, andifuni kubekho umohluko phakathi kwethu singabantu baseMzantsi Afrika. Hayi, masivane maan. Heyi, masiyeke le nto yokuba sizisa inzondo. Hayi, asiyifuni tu.